Assalamu alaikum hakku. Entile mui cúndor gorí domne buzai, tui entile buzí loi na. Ére añáttun hétilla fara asé uggúa boinne, Naidil Nuafara Somunit asé uggúa boin. E boin duinuwa ehón de asé ukil fara añár moóre ére asé. Salamoittar baze ek gór ziyán asé yíanot eriya. Toi añár boin duinuwa héçe asé né? Ziín Bangladecór de asé, Bormar de asé, doriyar mazé mara giyé de, íba óilde cúddor fú. Íba óilde age Backulor kólorttú uzu uzu zaiyóre kaunsilor ekkán accíl yían modé, yá to híin nái buli hoór. E kaunsilor baze yá híyan añár cúddor fú íba accíl de. Toi fú íbattún ancto wazi. Ancto waziyottún ziyán beggún cádi cúda ói giyói, hotá buzón né? Ziyán beggún cádi cúda ói baade duwá tinnúa zi híyan dháke accíl de. Uggúa Gunafara dhaktor Soitaminor fuaré diyé, ar uggúa de asé Enam Store ziyán niki Borbazaror bútore duan accíl, fuaindor fent sut, bazu tazu besitó de, uggúa Enam Store diyé né, ar uggúa górot dháke dil. Toi górot dháke dil de héçe bútore zettót hálot héndilla ói giyói, híyanolla bóli añár fú accíl bana sirif. Añár fú zamai aziya mara giyé de 6-7 macór. Toi añár fúye ziyáindoré loi cóo zamai híinottú de tui sinóra. Enam Store hoilé, dhaktor Soitamin hoilé, Unafarar híinottú bout thiañ foicá ólai tará. Te tarár beggúne mocuwara gorí hítara femili cóo 37 zon. E 37 zon manúic híin de asé Bangladecót faraibólla bóli dái aiccé. Taráttu thiañ foicá bicí accíl. Bicí accíl de thiañ foicá híin de asé, tará kessú de asé fúndi gorí ere Bangladecór mazé fathái de félaiyé, ar kessú gairot gorí loi giyé, ar kessú gairot gorí cúnai accíl 60-70 thikul foijjonto. Ar gairot gorí 60-70 thikul foijjonto cúna accíl. Toi cúna accíl de híin cóo loi thiañ bóle 150 lak foijjonto accíl gairor modé. Zibá niki Enam Store asé, Enam Store ttún gairor modé mani ítara beggúnor fúañti eriya 150 lak foijjonto thiañ accíl. Toi thiañgún cóo ítara beggún de asé farar gai de hé cómot modé Bangladecór sorot foijjonto uiththé gai. Bangladecór sorot foijjonto uçíyaró Bangladecór sorot uiththé de hé cómot modé hítara farar de híyala hékultún, Bormar hékultún RSO olaré fún gorí di de ki folana farar gai hén goiyaró. Kiyá te de thiañ ola diyan RSO olai fare hoi tuar hítare thiañ háibolla. RSO olai Mondur duainna ókkolottu bout zonottú háiye, añár moto báiyain, bánain, beggúnottú háiye. Toi honor baujud ehón de asé zettót te farar gai de híyan, hékulttu fún gorí ekule zettót RSO olaré fúnai diyé, RSO olai ekulttu lamiyaró tarár buthoré kobza gorí félaiyé. Tarár buth sorot uiththá buthoré amottú wapes hoçé loi giyé, doijjar torof loi giyé. Loi zaiyaró taráre sulai mulai ziín faiyé beggún loi félaiyé. Toi Enamottún aró de asé becá bicí thiañ mager. Toi becá bicí thiañ mager, Ename hoóde mottú thiañ ín iyót asé de, tuáñrattún Bangla 10 lak lage, zeto lak lage eto lak, mui tuáñrare Bangla zominot uçíyaré dim. Tuáñra more fúañti loi zogói, mor femili gún de asé tuáñra eri de félo, ítarare de asé uçíbolla do. Te RSO olai átiyar dahái, ikká dahái, ukká dahái, fistol mistol bóle bout dahái. Te dahái aró de asé, hétukkunor modé RSO olaye thiañ foicá cúna fati accíl, sulaiyaré loi félaiyé, loi félai de asé asté gorí buththán dufai diyé, buththán dufai diyaré becá bicí de asé mori giyé, tokoriban 17 zon foijjonto mori giyé. Tokoriban añár fus zibóinan tin zon ziañta asé. E fuain, natiyain, satiyain híin eriya beggún mara giyé, Enam Store yó mara giyé, Enam Store fuabáiyo mara giyé, toi añár fúyo mara giyé. Tattá buijjós né baziya? Ín goillé de beggún RSO olai. Añára no hoóde kiyólla matiyar faida nai ehón, kiyá Ruáingar bisar gorí ehón mikká nai. Kiyá Ruáingattú zodi kut hañsari tákito, hókumot tákito, hétukkunor modé Ruáingaye Ruáingar bisar gorí faitto de. ICC hoó tuáñra ziín hoóya, ín kessú no manom ín. Ín no dibo. Kiyá mui buzón de Allar Kuran, nobir hádis. Ínor ulta ódde óite gele Ruáingalla honó zaga insaf nai. Tattá buzón né bazi, tui mottún ar beci zanos, tui hábessa manúic, loi manúic. Tattá buzón né? Ín goillé de mutmat, goillé de RSO olai. Tui duniyar agagura diklar di hoi faribi. Tui tarare goto aziya giyé diya, aziya tuáñra Bangladecor thaim 7 baze. En hon torikot asé, hon wazan mazé asé, asé de yían loiyaré añára Arkanoré hoddúr hámela gorí faijjúm, Arkane hoddúr bol faibó. Giyé de zobanar mazé maincé zetará thiañ foicá der, hítara thiañ foicá der, no der de hítara no der. Ar hodún maincé de asé honó unguic sára gulami zindigir mazé bosóti gorér, íte hoódde hoóñtte Arkan fadde, Arkanottú de ci Arkanor ítar córilor mazé Arkanor cóppon suddá nái ter. Ar hodún maincé de asé thiañ foicá dir, ar hodúne de asé muké safut gorír, zattú mone hoór, mon cái zindigir mazé ziyán, hár thaimor mazé maincór demak honó dhoilla no táke. Mone hoilé ze honó ekkán ham mone hoilé gorón, mone no hoilé no gorón. Ham gorédde híanor mazé 24 góntar bútore 24 dhoilla báfani aiyé ham ziyánor mazé gorér híanor mazé. Ze honó ekkán ham goitté 24 góntar mazé ham híanolla 24 gónta, 24 dhoilla báfa sinta goré ze honó uggúa maincé. Te ehón añárar Arkane giyé dé zobanar mazé, endilla zat de endillar mazé añárar Arkane bol faibó né náki no faibó? Murubbi ókkol, añárar bútore sáti báiyain uddúa. Giyé dé zobanar hálot híin loiyóre, aiyér zobanar híin loiyóre, añáráttu de asé ham ókkol bodolon accíl. Manúic hon torika loiyóre de asé, decé bol faibó de, hé torika loi añáráttu de asé hámaka koumoré dawot don accíl, koumoré ettefak onot aiyón accíl. Honó hálotor mazé ze farar murubbiye hé farar maincóre zodi hókum no goré, ze farar maincóttu hé farar hé decor maincólla zodi tará modot gorí no fare, honó hálotor mazé endilla giyé dé zobanar mazé endilla mela maijjé óile añára honó hálotor mazé Arkanolla bol di no faijjúm. Ze farar gún hé farar mazé mozbut gorí tíyaiyóre de asé, larái gorá forok bóla, thiañ foicá diya forok bóla, ziyán gorá forer híyan de asé, ze farar murubbi de asé, hé farar maincóre hámaka hókum gorá foittó, toi decé de asé bála gorí bol faitó. Endilla mela maijjé inor mazé añárar giyé dé zobanar mazé honó ekkán muda dóri no faillám, honó ekkán de asé maincóre rasta dóri, dóra di no faillám. Añárar bútore sáti báiyain só, honó ekkán ze koumoré de asé rasta dóra di no fare, ettefak hon torika loi óibo de yián de asé dahá di no fare, aijjó yián de asé aijjó mozbut gorí no fare. Añárar bútore sáti báiyaindóttu de asé hámaka fottí farar tuñí munafek táibo hámaka. Fottí farar maincór loiyóre átta gon accíl, murubbi ókkol loiyóre, falana farar, falana, falana bái, dosto murubbi ókkol. Hámaka átor muçór mazé tágon accíl. Noóile honó hálotor mazé endilla manúic ozutot aibólla mouka no fa. Aññí keéngorí zaiyúm? Tuáñra aró 100 zon elan di táikko. Tuñí nize, nizeré nize no hoór niya. Mui ezzon zailé ónne. Tuáñrar 10 zon nozor, 10 zone nodor, 10 zone nohór. Héndilan mazé añára den cuizar goróni, murubbi ókkol. Honó hálotor mazé giyé dé zobana de, aijjó 6-7 bosór fán honó ekkán muda no fair. Koumoré rasta dahá dibolla, honó ekkán uzutor mazé aní faillám. Mela maijjé mone hoilé thiañ foicá de tura mura, iín loiyóre de asé añára duror mazé gorí farir ki, gorír ki, yián dahá zatto sopponor mazé. Hálot bodola foribó. Ó Arkanor báiyain, hálot nizeré nize bodolibolla kucíc goró. E dehón noni? Nizeré nize sóiyi bolla kucíc gorí. Duniyar mazé bát hoódin kuñrí céle hár. Eéngorí suk dahá nizor koumoré zulúm gorá diyé dé. Honó ekkán de asé nizor takot estemal no gorí, nizor foicá estemal no gorí, nizor demak estemal no gorí, nizor koumoré eéngorí dóngco gorá baijjé añára. Añáráttu aiyédde zomanar mazé garanti, garanti hálotoré bodola foribó, koumoré rasta dahá diya foribó. Bangladecór hálot soó. Hon torika loiyaré de asé manúic ettefak ó de yían, híanor mazé, uzutor mazé, tuñí dhéikka mikká no hoóiyaré, maincór gún saiyaré tuñí noól ibilis hásil goró. Añára rasta yíanor cótor mazé ekúdda nái. Bangladecór mazé honilla gorí cáttar bútore azad goijjé. Añáráttu aiyédde zomanar mazé hámaka zar zar farar maincé tete murubbi ókkol loiyaré hámaka mocora gorá foribó. Noóile honó hálotor mazé añára de asé uzutor mazé aibólla mouka nomile. Mui ezzon zailé onne tuáñra aró 70 zone ekka saái táikko, nozor, nodor, nogorór, nofúnor. Ziyán gorá foré yían nogorír. Beggúlon hé nila nila gorí ar de asé, dóngco ói zargói noni. Hamoré aró becá becí uor mikká de báfa foribó. Murubbi ókkol, modu ókkol endilla tulí aiyó, mocora ókkol tulí aiyó. Yían sibi dóro, ziyán gorá foré yían sibi dóro. Koume ziyáne dece bálai óibo, ziyáne niki decólla bálai uçíbo, hían ókkol murubbi ókkole sibi dóro. Koumor muúntu hoói do. Híanor mazé ujutor nuaiyónor maáni ki? Ziyáne dece bol faibo, hon torikale dece bol faibo, hon torikale manúic de asé ettefak óibo, hon torikale de asé maincé de asé, ezzon ezzon muúmikká aibólla de asé rasta faibo, torika híin báfiyaré tuáñra sibi dóro, koumoré zane do, aiyór nuaiyón tarár ittar. Giyé de zomanar torika híin loiyaré, e zomanar torika híin loiyaré tuáñra hálot bodolo. Baárkule ziín niki lidari goródde híin só. Zedún zete dhoillikkar, zete dhoilla ham goijjó, héto dhoilla manúic beggúlone tuáñra hálotor bodolibólla kucíc goró. Gaar mazé louna féng ham nogoijjó, anaçi ham añárar gún. Nalaik maincór ham. Honó ekkán faida sára keéngorí koumoré dóngco gorí félaidde. Gulami zindigir mazé tíaiyaré de asé, zeén mone hoó héen gorí félair, ziyán gorá foré yían nogorír, ziyánot za foré yían amár nozair. Tuñí nize hoóiyo faro, keén gorá foribó de yían. Toó de asé foicá hóros óibo buli, rot hóros óibo buli, hían nodohór. Arekkán loiyaré mocora goródde tuñí. Siyasot goródde hítara.